Allah boyan formadde, "استغفروا ربكم إنه كان غفارا." Ó duniyar manúic ól, maiyafual, morotfual, ó bebsayi ól, ó cúñço manúic, boro manúic, ciyarmen, membar, mainno goinno manúic, matá zadilla manúic, matá no zadilla manúic, din mozuri gorí hoóde manúic, ar dheli ham gorá no fore dilla manúic, ar decót asó, arek decót zaiyéne rifuzi óiyo, tamam duniyar somosto manúic beggúne miliyéne Allar dorbaror moidde maf só. Allah hoóde maf gorí zodi no di, tamam duniyaiye tore marat tákibo de, ek fuçá aññí sei no hoiyum, nauzubillah. E hotálla ó bái ól, Allar hañsé maf só. Añára beggún guná goijjí né no gorí? Boro gorí hoó. Añára gunágar ummot. Indi no maitto, ya dhoóñr gorí no matis. E, fisódi no matis. La ilaha. Aró boro gorí hoó. La ilaha. Tóile manúic beggúnottún maf saá foribó. Allah hoóde, ó nobi, onor hañsé zeéñtte Allar fokkottún, إذا جاء نصر الله والفتح. Allar fokkottún zeéñtte onor hañsé Allar gaibi modot aái zaibó, nusrot zeéñtte aái zaibó, modot zeéñtte faiba, saháijjo zeéñtte faiba, والفتح, dec ziyánoré sári aái giyói, Mokka Córif, dec ziyánoré sáriyéne aái zagói foijjé Arkanor zomin, yíanoré zeéñtte Allaye fotá gorí dibó, Allar fokkottún zeéñtte yíanor fotá faiba, ek nomborot nusrot faiba, dui nomboror moidde fotá faiba. Nusrot odde fotá faibo de Allah razi táile náki naraz ói gilé? Tóile añára Allaré razi goijjí né náki naraz gorát? 2 lokko musolmanor baiccá arekzonor añsor moidde tákiyéne rifuzi bona obostát zodi mobailor moidde zuwa kélai, ei goto bosór óite e bosóror bútore riport aiccé de, prai 21 miliyon dholaror thiañ árai felaiyé cúdu kempor bútottún juan óle. Boro gorí hoó, nauzubillah. Háire afsús. 21 miliyon dholar foriman zodi thiañ zuwa kélar moidde musolmanor fua 1xBet, ki nam kélai de? Moloi ólo lagi giyói, mastor ólo lagi giyói, mobailor zuwa kélat. Allah hoóde zeçé 12 lak manúicor bútore 2 lak cúdu zuwakur. Ho lak zuwakur? Nomaz no fore de éilla asé de 8 lak. Tóile 2 lak zuwakur, benamazi asé de 8 lak. Ho lak óiye? 10 lak. Ar nomaz fore de éçe, ítara ezzon aile ar ezzon no aiyé, ezzon olla ar ezzon mil nai. Ezzonor gaalló baza foribo buli ezzon olla ar ezzon no baze, no aiyé, no gole. Eçe mutuwalli bák gorí felaiyé. Uitar mosjidot ká aññí zaitam. Íte thiañ diyéne waz fora diyé de eçe ká aññí zaitam. Moloi añáttu gom no lage de íbare ká ainné eçe ká aññí zaitam. Allah hoóde 12 lak manúic, 12 dhoilla, 12 lak dhoilla naformanir moidde lagi giyés goi. Tui aññí razi así né tháar faiyós né? Toré aññí Yunuse hoóiye buli yó, agami bosór ene Id foraiyum buli, ene hoói faribó de, toré aññí decór siyára saito no diyum, age añáre razi gor. Age haré razi gor? Allah razi no táile nusrot aibó né? Boro gorí kiyá no hoóila? Allah razi no táile nusrot no aibó. Nusrot no aile Allah pakor fokkottún fota no aibó. Huzur ezzon zon are, ítarare duñrai de górot zaito hoó. La ilaha. Aró boro gorí hoó. E musolman ól, e hotálla Allaré razi goró. Allah naraz ói gilé ói duniyar honó kiyé razi gorí no faribó. اسی آہ و زاری سے مقصود کیا ہے؟ لقائے خدا ہے، رضائے خدا ہے، وہ جنت بھی مطلوب ہے اس وجہ سے کہ دار اللقا ہے، مقام الرضا ہے۔ Háre razi gora foribó? Allaré razi gora foribó. Cúlit solai douk, ó musolman, agunot felai douk. Dhoóñr etor uggúa sula zalaiyéne, héçe dheksi diyéne añáre felai douk. Tarforó zodi Allaré naraz gorí no, Allaré razi gorí rakí faijjí de óile, tóile Allah bóli, Allah dhak mariyéne hoó de, deri no goris, يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Subhanallah hoó na. Hoó de huzur, in dahá no zar, Amerika sóge dahá zar, Ostréliya sóge dahá zar, Kanada sóge dahá zar, duniyar buk bilac in sóge dahá zar, duniyar somosto aram ayec in sóge dahá zar. Allah hoó de bonda, sóge dahá zaibo hodin, ar hodin dahá gile ó moza buzi no faribi. E hotálla kissú dahá zaibo, kissú dahá no zaibo, kissú buzi faribi, kissú buzi no faribi. Kintu thaimor zeéñtte gura ai zaiboi, thaim zeéñtte hótom ói zaiboi. Ó bonda, buzibi de héen buza, yar fore afsús goríle honó afsúsor házot no aibó. Ei ya! Aró boro gorí hoó. La ilaha. Romzan macot asóror nomazor fore 400 tiañ di uggúa tormus kini aníle, íbare haçiyéne lal de yían dehá zaibo né no zaibo? No matila ká? Lal de yían dehá zaibo, kintu moza buzí faribá né? Asóror fore moza buzí faribá né? Hotókkonot buzonot aibo? Bel gola goi foribó, tarfore moza buzonot aibo. Allah hoó de duniyar bel íba gola goi foribó, ahérotor suba sadek ówa foribó, tarfore moza buzí faribi. E hotálla, يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. إذا السماء انفطرت, asman zeéñtte báñgi báñgi foribó, وإذا الكواكب انتثرت, ar zedún tara asé ún zeéñtte báñgi báñgi uggúa ar uggúa bazi bazi fori zaibó zominot, وإذا البحار فجرت, somosto somudro zeéñtte fuai zaibó, وإذا القبور بعثرت, kobor wala zeéñtte uor mikká uçát tákibo, وإذا العشار عطلت, somosto januar zeéñtte uggúa ar uggúa loi bari háibo, وإذا الوحوش حشرت, somosto jandar zeéñtte beggún ekzon arekzon loi mili zaibo. Allah hoó de, يوم ينفخ في الصور نفخة واحدة فدكت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. Pahár edde zomin zeéñtte uggúa loi ar uggúa loi bari háiyene, duniyar samne beggún ruiyor moto uçát tákibo. Tohón tuáñra buzí faribá, tormuzor moza zeén bel gola goi fore Romzan macot, buzíbolla, tóile bonda, jonnotor moza buzíbolla duniyar zominor nezamore bágiyene tukra tukra gorí diya fore. E hotálla duniyar manúic ól, Allah pake boyan formadde, لا ilaha. Aró zore, la ilaha. Boro gorí hoó, la ilaha. Ó musolman ól, hare razi gora foribó? Allar razi gora foribó. Ferounor góror moiddé uggwá maiyafuar nam asíl de Moriyom. Ki nam? Ibar nam Moriyom. Bek ham goríbar somot de bismillah hoiyéne goré, rakíbar somot de bismillah hoiyéne raké, hono jinis tula foillé bismillah hoiyéne tulé, faní háibar somot de bismillah hoiyéne hái, faní rakíyéne alhamdulillah hoiyéne faní rakí de. Feroune hoó de, bade ar uggwá hóbor hoiyé Ferounore, hoó de, tuñí fura duniyar samne Robbukumul Ala buli hoór, tuñí boro Rob buli hoór. Ehón to tuáñr góror moiddé tuáñr naforman foida óiye. Boro gorí hoó, nauzubillah. Feroune hoó de, hon manúic? Hoó de, badi zibá faillé óiya, íbar baiccá duwá asé de unóddo, íbar nize beggúne ar Musar húdare húda mone goijjé, Musar húdare mane de, tuáñre no mane. Boro gorí hoó, subhanallah. Feroune hoó de, éilla hocála maiyafua añár górot etodin asé de. Hoó de, ói. Dhaikké. Dhakiyéne hoó de, man rabbuke? Tor Rob hon? Maiyafua íbaye hoó de, Rabbi Allah. Añár Rob óilde Allah. Boro gorí hoó na. Feroune hoó de, manillah? Tui Allah hoiyéne, abar Rob hoiyéne dhakór de íba hon Allah? Maiyafua íbaye hoó de, Rabbuka wa Rabbu abaika wa Rabbu abaikal awwalina, huwa Rabbus samawati wa Rabbul mashariqi wal magharibi, huwa Rabbi wa rabbukallah. Tor Rob, añár Rob, tor baf dada 14 gucthír Rob, tor baf dadar age asíl de ítarar Rob, beggúnor Rob óilde Allah, íba zibáre aññí dhaki tore banaiyé, añáre banaiyé. Subhanallah. Hoó de, tui to Musar húdare Rob mainnós buli hoór, hoó de íbare Musar húda, íbare Allah. Subhanallah. Hoó de, ói niki? Tóile tore to aññí fura di félaiyum. Feroune hoó de, fura di félaiyum. Moriyom maiyafua íbaye hoó de, fura dibi de noó. Beggúnore añárar ekku fuáñre cec gorí dilo. Aññí Allah zibáre razi goijjé etodin laiggé, íbare 1 sekendolla naraz gorí no farigiyum. Etodin hoctho gorí razi goijjé de Allare naraz gorí no farigiyum, naraz gorí no farigiyum. E hotá hoóide deri nái. Allah! Feroune montri sóba dhaikké, montri sóba dhakiyéne beggúnottún mocuwara loilo. Mocuwara loiyéne hoó de, tóile ekkán ham goró. Dhoóñr mikká ekkán mojlis dhako. Házar házar lokkó lokkó manúic zoma gorí giyé. Zoma gorí. Iyén de gura fuain ekká fisé zasé ya, aiccó de biyé táiyo. Ó Allah, maiyafua íbaye hoó de bóle, aññí etodin foijjonto hoctho gorí razi goijjí de Húda íbare tolla bóli naraz gorí no faijjum. Hoó de, beci hotá no hois. Tor oddo tor fuare, gura fua duwá átot asé, uggúa dud hái, ar uggúa átor oñl dóri dóri duñre. Oñl dóri dóri duñre de íba 3-4 bosór óibo deri. Dud há de íba 1 bosór, 1.5 bosór. Dunúa maiya. Toi dhoóñr sula zaille, boro sula zali, boro dheksi diyé, dheksir moiddé berel berel tel diyé, iín zeéñtte gorom óiye, Feroune hoó de, ebar tore telor moiddé dháli diyum, telot dháli tore ferai gorí félaiyum, age tor samne tor baiccá dunúare ferai gorí diyum. Accá, baiccá dunúare ferai gorí diba. Feroune hoó de, tóile zollad dhako, zollad dhakiyéne, musolman ól, boro dóronor dheksir bútore gura baiccá zibá age áñçer, áñçer de íbare toratori loiyéne eçé félai diyé, ferai ói giyé goi, simai giyé goi, cehárar moiddé kintu tel lagai no fare. Cehára yián Engori dokdokar mukodi awaz bair óiye, "Ya ummi, ya ummi, innal jannata fi, innal abrara lafi illijjin." Ó ma, deri no goijjó, Allah pake jannat ziyánore sazaiyé, yíanor moidde añí aigí goiyá. Allah sazaiyé de jannator moidde onolla ekkán siyar rakí diyé, añálla ekkán siyar rakí diyé, añár sóñço bóinolla ekkán siyar rakí diyé. Abbazan añárar age mara giyíl de wa. Ó amma, one deri no goijjón, toratori aiyéne, añár fuáñre, ekku fuáñre zoma ói zaigói. Maar hotá yián fúniyéne, sóñço bacca uggúa átor moidde asíl de wa, sóñço bacca ibáre Muhaddes sóre ke siyar don. La ilaha illallah. Boro gorí hoó. La ilaha illallah. Ó musolman ól, dak mari zatte diyé, maye hoó de, Ferunore hoó de, Ferune hoó de, ebar keén lage? Ekkená gorí 1 minit lla óile añáre dhoóñr húda buli hoóine cíkar gor. Ibá hoó de 1 minit noó, 1000 gua zodi eilla baiccare añár samne di tui telor moidde diyéne furi felos, telot diyéne ferai gorí felos, tarforó tor dhikká kuttare 1 sekendolla húda dhakiyéne asman zominor malik añár Robore 1 sekendolla naraz gorí no farigói. اسی آہ و زاری سے مقصود کیا ہے، لقائے خدا ہے، رضائے خدا ہے۔ وہ جنت بھی مطلوب ہے اس وجہ سے کہ دار اللقا ہے، مقام الرضا ہے۔ Sóñço bacca asíl de ar uggúa dud há de ibáro Ferunor zollate átottún hári loi felaiyé, hári loiyéne, hári loiyéne ibáre, ibáro telor moidde dhali di felaiyé. Sóñço 1 bosór 1.5 bosór ze maiyafuattún zuban kúli diyé Allah, dhak mariyéne hoó de, "Ma, zoto deri goríba, toto añárar mahábubor loi, Allar loi ene mulakat óite deri óibo." اسی آہ و زاری سے مقصود کیا ہے، لقائے خدا ہے، رضائے خدا ہے۔ Ó musolman ól, ó musolman ól, Allare keéngorí razi goijjé fán lager, Allare keéngorí razi goijjé fán lager, Allare keéngorí razi goijjé fán lager. Sóñço bacca ibá zette dhak mari diyé, ar deri no goré, mar Ferune hoó de bóle, "Tui añár górot asíli de badi, toré añí beci muhábbot gorí de maiyafua. Tui 1 minitolla añáre húda dhak, añí 1 minit fore toré sári diyum, tor húdare tui abar dhakis goi." Ibá hoó de oinno fare, tor samne di 1 minitolla añí arcowala húdare keéngorí naraz gorí diyum. Ó Arkanor noujowan ól, ó Arkanor juwan ól, keéne bosór ke bosór mobailor moidde zuwa kélaiyéne Allare keéne naraz gorí felor? Bosór ke bosór mosjidot no goliyéne Allare keéne naraz gorí dir? Bosór ke bosór ma bafor naformani goríyéne Allare keéne naraz gorí felair? Bosór ke bosór, ó musolman, mobailor moidde ulongo ulongo filim sai sai Allare keéne naraz gorí felair? Allah hoó de, añí razi no tákile tui nusrot hoçé fabi? Dei faille, dei fare de manúic ibáttun oddu hozzolla 500 tiyalla zasó na, tolla tiya biyain niki hoiyéne getgeran maribo. Dei fare de manúic 500 tiya udárolla zasó na, foilar barot ki hoibo? Tolla tiya biyain niki no hoibo? Hé? Tui dei fare de manúic, toré sine de manúic, muhábbot gore de manúice 500 tiya di de toré hotor getgeran maijje. Toré añí keén nusrot goijjum fán lager, toré zette matár uore nusrot dhali diyum, Allar fokkottún fothe azim zette di diyum, fothe mubin zette di diyum. Ó nobi, Onore zeéñtte nusrot diyum, Bodoror juddór moidde ek nomborot kamiyab óiba, Uhudor moidanor moidde ene uottú cekosto óibar lagilé bútore or borabor kamiyab óiba, Hunainor juddór moidde kamiyab óiba, gotte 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 8 bosór foijjonto añár nusrot loiba. 8 bosór fore onore zeéñtte añí Fote Mokka di felaiyum, tohón one dekíban de, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Házar házar manúic, házar házar beiman, onor átor moidde aiyéne kolma forer, házar házar munafek ól, onor átor moidde aiyéne sóhi musolman ór, házar házar yuhudi ól, nizor dórmo sáriyéne onor átor moidde aiyéne kolma forer. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Allaré to naraz gorí felaiyé. Allah hoóde, añáre en naraz goijjós de, Folostinor moidde 15 mac maredde, añí ek fura sei no hoóidde no ne, ar kutta ólor sei no hoóidde no dekón de. E musolman ól, añára to uottú hañdir, kintu Folostinor Gazzar Baitul Mukaddasor soturface musolman asíl de une, unore añárar murubbi óle hoóilde, tura Baitul Mukaddasor acfacor zagare besi no felais. Iyanore besile yuhudi óle ere golibo, iyan turattu kobza gori felaibo. Itara thiyar lube iyan besiyene, itara Rafa cóoror moidde thiyar lube boro boro zaga besi felaiye, ere yuhudi ólore zaga diye, boro gori hoó nauzubillah. Iyar fore lenda gori gori ene soille, musolmani hono kiyattu no asíl. Yuhudir maiyafua zeilla soille, eilla musolmanor maiyafua ó sola arombo gori diye. Allah hoóde, narazir maze to cer furai felaiyós. Ar naformanir harone añáre naraz goitte goitte zaga nai. Etodin fore maredde ere, añí ene turar fokke óiyum niki? Ar hodún hoóde huzur ababil faki kiyá nazel no gorer? Ababil faki Allah pake nazel goijjil de. Eto sor gelo zurat de. Ber goi saá de. Ar hasai. La ilaha. Aró felaibi yo. La ilaha. Aró boro gori hoó. La ilaha. E musolman ól, ababil faki zeéñtte accíl, étte to uggwá musolman no asíl. Baitullare hefazot goríbolla uggwá musolman no asíl. Etolla Allah pake hoóde, etolla to añí asmanottún ababil faki fathaiyi. Tura ere 200 kuthi musolman asós, 200 kuthi musolmanor moidde foila age 2 lak ailla buli lami sasona, iyar fore añí, وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Iyar fore ene añí ababil fathaiyum. Tura to beggún ebar 57 zon musolmanor rastro prodhan asódde, beggún yuhudi ólor dalal, beggún kafer ólor dalal, beggún yuhudi nasara ólor dalal, 57 zon, 58 zon musolman ólor lidar asódde, ezzonottún nobi nai, ezzonottún Allah nai, beggún maiyafuar fagol ói giyós goi, beggún khomotar luba giyé goi, beggúnottún nizor siyar thika rakibar sinta giyé goi. Tura 57 zonor moidde 25 zon age lami sasona, 25 zon no lamiyene tinno raza lami sasona, 15wa raza lami sasona, 50,000, 50,000, 15wan decottún sena fathai sasona. Añí sena un zaibar age age Baitul Mukaddasore hefazot goríbolla 80 lak yuhudilla buli 80 lak ababil faki fathai dine no di sasona. Ezzono no lamibi. Añí Allah pakor modosti óiye de ne, matá disturb óiye de ne, turar ge tura one S bet kelabi, kempor bútore 2 lak zuakut toiyar óibi, Bangladecor bútore 2 kuthi zuakut toiyar óibi, Saudi Arobor bútore maiyafua aniyene ekku fuare 1 lak manúcor samne maiyafua aniyene nasabi, ekku fuare 40 cán, pitibir sera beccáhana udbodon goribi, abar tuáñrar fokke óiyene añí abar ababil nazil goijjum, añí modostik óiyi de né. Allahu Akbar! Hóbordar, añáre modostik no banais, añáre felastik no banais, añí borabor thík así. Bodoror kafela zun nazil goijjílam, ekzonor zominor uore, ekzonor zominottún asmanot tuli no felai, zara beggún rokká goriyene añár fokke ói giyé goi. Afganor mikká saá na, Amerikar moto supar pawarore meçil loiyene, nakciyat diyene, 41 minitor bútore Afgan sára gorai de no na. Saá na, lami saá na, toiyar ói saá na, tarfore añí fathai ne no fathai saá na. Ehón tuáñrar gá tuáñra zuwa kelabi, tuáñrar gá tuáñra mosjidot no golibi, ore Bormat táite sair zone kufar ói no fare, juma foribolla suzuk no de, omman jomate nomaz foribolla suzuk no de, ratiya gúm zaibolla suzuk no de, dan kura dan bone dan bone gúm za foijje, fare fare nera gúm za foijje, manúc sumudi ene gúm za foijje, abar ere aiyene, kemor bútore 2000 gán mosjid toiri gora dilam, Bangladecor moloiyol beggúnore fol banai dilam, tobligwala beggúnore fagol banai dilam, modorasawala beggúnore fagol banai dilam. Toratori duri duri zai kemor bútore mosjid bana goi, kemor bútore modorasa bana goi. Itara nomaz fori no farer de 2012 san óite, Naittong san óite nomaz fori no farer, juma adai gori no farer. Itaralla kissú mosjid banaiyene juma forene saá goi, fañs wokto nomaz forene saá goi. Dekki de, ar 2000 gán mosjid toiri goijjí, 2000 gánor maidde ya musolli 2000 zon nai, boro gori hoó na, auzubillah. Allah hoó de, tuáñrar uore añí razi ne? Razi ne naraz? Naraz óile nusrot goribo de naki gozob? وإن بالمعصية حل سخط الله. Gunar harone Allar gozob nazil ó de naki nusrot nazil ó de? Allare razi goribar ekmatro maiddom óilde amol. Subhanallah. Allare razi gora foribo, ó musolman ól. Maiyafua ibare dóri, telor boro dekcir maidde felai diye. Fua dunuwai dak marer, "Amma asó, ma aiyo, ma toratori aiyo." Ferunor sairó dhakodi maiyafua ól sai dekke, montri ól sai dekke. Itara hoó de, "Duniyait eto maiyafua dekilam, eilla Allare muhabbot gore de manúc to no dekilam." Ere zoli furi sai zargoi. Ferune hoó de, "Tore eddúr to basaiyum, añí ekkena gori cúdu añáre Allah dhakile, añáre Rob hoile óibo." Maiyafua ibáye hoó de, "Tore tutu goillám, tor gal ibare fecáb gori dilam, añí tor dhikka 1 lokko Ferunore fecáb gori di farigum, tarforó Allare 1 sekendolla naraz gori no farigum." Ó Allah, 2000 bosór fore Muhammadur Rosulullah Jibril Aminor fuare Baitul Mukaddasor maidde lamibo, lamibo de thaimor maidde Jibril, "إني أجد ريح الجنة." Ó Jibril, añí jonnotor sugondi fair, iín hottú aiyér de, eilla kúcbu to ar honodin no fai. Jibril hoó de, "Huzur, aziyattún 2000 bosór age Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor zomanat añí Ferunor górottún tinnúa, uggúa ma, duwá maiyafua, itara tin zon maziyóre nizor áte zaga yíanor maidde dofon goijjílam. Edin óite ei zaga yíanottún Allah pake uggúa jonnotor mucko amboror kúcbu Allah pake jari gorí diyé de. Añí Jibril etodin foijjonto así, 1 sekendolla bondo óiye de no deki, kiyamot foijjonto bondo no óibo." Kengori Allare razi goijjé fán lager. Ó musolman ól, Saudi ar Dubair maidde añáre ekzone hoiyé de, "Huzur, Tulatulir fissá huzur ziyán di koborot di, huzur, Ahmodiya madrasar fissá huzur ziyán di koborot diye, huzur, fura Bormar maidde maze maze, maze maze uggúa kúcbu jari óito. Huzur, itarar koborottún mucko amboror kúcbu jari óito." Ó Arkanor musolman, kual to indi fari giyé, Ahlullah ólor zomine gili felaiyé. Ahlullah ore zeéñtte zomine gili félaiye, tohón añárar kual to fari giyé goi. Hathazari bor mufti sáb huzuror koborottún meçi niya cúru diye maincé. 2011 sonot sairó dhakodi Hathazari thanar fulice no kulaiye né. Sairó dhakodi 200 fulic diya foijje. Cúdu koborottún meçi loi zar goi de. Mucko amboror kúcbu bair ór. Házar házar fuattún raitbor sói gora foijje. Allah, Allah hoó de añáre razi gor. Añáre razi goille, añí duniyat táito, tui tákite añí honókiyar azab no diyum. Ó musolman ól, Allar woli ól zeéñtte Bormar Arkanor zominor woli ól zeéñtte beggún gili félaiye. Gilonor fore fore añárar uore Allah pak kual farai di félaiye. Baf ól, ó juan ól, Allah pakor duhai diyene hoóir, 1xBet kéla bondo gorí do goi, zuwa kéla bondo gorí di félai, mobailor filim saani bondo gorí di félai, Allare naraz gorani bondo gorí di félai. Allare naraz goríle Allah honodin nusrot no goríbo. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Tóile Allah razi ówa foribo. Ar naformanir harone Filistinor musolmanore maredde. Allare hoó foribo, "Ai Allah, Allah, tuáñre naforman honókiya nai. Allah, tuáñre gunagar honókiya nai. Allah, ar gunar harone Filistinor musolmanor cúñço cúñço bacca ólore maitté maitté 70,000 mari félaiye. Allah, ekku fore 400 lac kene fulot tura di diyene, kerangari di kene kobor diya fore." Ó Allah, ó musolman ól, fura duniya hótom ói zaibo goi. Añí zotodin Allare razi gorí no faijjum, totodin foijjonto añár uore Allah razi no óile nusrot no aibo. Allar nusrot sára poromanobik ostro loiyene mukabela goríbar honó cokti nai, Allattún diya foribo. Ó Yuhudi óle maitte maitte sadaron musolman mari félaiye de. Ei 15 macor, 16 macor bútore aijjó uggúa Hamasor mujahidin mari no fare. Itara zuddo goredde ettún matro tinno mujahid maijje. Subhanallah. Kintu Tel Aviv sóinno, Tel Aviv sóinno ei muhurte no mailleo 12,000or uore mari félaiye. Subhanallah. Tóile Allar nusrot asé né nai? Kintu beggúne dhak mari dile no óibo. Allaye hoóde age, añí ziyánolla hoi añáre naraz goríyene Allar nusrot no fabi. Tóile nusrot aibo de, Allar sáaijjo aibo de, Allare razi goille náki naraz goille? Allare razi gora foribo. Allare razi goribar niyote one dec sáriye ar ekzonor decor moidde aiyere ar rifuzi bonni de. Allahu Akbar. Hare razi goribolla? Eçe aiccí de yián ekkán zindigi ne, yián ekkán zindigi ne, yián ekkán zindigi ne, yián dehá zadde zindigi yián ekkán terfalor zindigi. E terfalor zindigir moidde eçe zodi Muke muke foro. Wal fath, ek nomborot Allar fokkottún nusrot aá foribo. Dui nomboror moidde Allaye hoódde nusrotor fore fore añí Allaye tore Mokkar zominor Baitullah Corifor sabi onor átot di felaiyum. Arkanor zominor sadinotar sabi tuáñrar átot di felaiyum. Subhanallah. Kuran nazil goijjé de Allaye cúdu Rosulolla náki kiyamot foijjonto musolmanolla? Hukum am, mourot hás. Zeéñtte nazil óiye, étte Alla cúdu wared óiye de, yíanor hukum mal loibo de, yíanor nuzulor sobob mal loibo de, kintu kiyamot foijjonto musolman ettú cíkka loibo. Subhanallah. إذا جاء نصر الله والفتح. Ó musolman ól, Allar fokkottún zeéñtte nusrot aibo, Yar fore zeéñtte fota aibó, Arkanor zomin zeéñtte fota gorí feriba. Allah boyan formadde, "ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا." Óne dekíban de, házar házar kafer ól ónor átor moidde aiyéne musolman ór. Házar házar beiman ól ónor átor moidde aiyéne kolma fori musolman ór. Ónora dekíban de, Maulana Ali Jouhar sáb, Maulana Muhaddes Udomor Zubair sáb huzur, boro boro muhaddes ól zeéñtte Maulana Abdur Rohim sáb, Maulana eto boro boro alem ól zeéñtte Arkanor zominot fota gorí golibo goi, tohón dekíban de házar házar musolman ól, házar házar beiman ól, Islami bena cántir dormo ya, en hoiyóne átor moidde kolma foribo de házar házar musolman asé. Házar házar musolman óibo de manúic asé, Mog asé, ítara aiyéne. Ringtone bondo gorí rakó. La ilaha. Aró boro. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Afwaja mani dole dole. Afwaja mani faujan fauja, jamaatan jamaatan. Dole dole, jamaate jamaate, cóto cóto, házar házar manúic aiyéne, ónora átor moidde kolma foribo de óne hoói no fariba. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Manúic zeéñtte dole dole aái zaiboi. Ar sura ibá zeéñtte nazil óiye, Hozrote Abdullah ibne Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Hozrote Abu Bokor Siddik radiyallahu ta'ala anhu, ekzon ek ek kunot zaiyéne boi boi hañder, dunizone hañder. Kintu Hozrote Omor Faruk, Saad ibne Abi Waqqas, boro boro kebar sahabaye keram ól, un beggúne ek jomaator moidde ítara boiyéne añcer. Subhanallah. Huzure hoó de, "Ónora añcon ká?" Fusár loilo, "أي شيء يضحككم؟" Hon ziníce tuáñrare añcadde? Ítara hoó de, "Huzur, قد نصر الله علينا وفتح الله علينا بهذه السورة." Huzur, Allah pake sura ibá nazil goríyene añárar uore Allah pake fotá nazil goijjé, añárar uore Allah pake modot nazil gorér. Huzur, Allar modot zeéñtte faiyí musolman imandar bonda ókkole etolla añcidde, Allar nusrot, Allar fotá zeéñtte kúcxobori faiyí, etolla añcidde. Subhanallah. Huzure hoó de, Siddik Akborore dhaikké, oçá hodi Hozrote, indi mamu huzurore keto sore? Dhaki do. De, ode kiyá sura ibá nazil ónor harone ítara to añcer, ítara kúci óiye, ónora ká hañdor? Ode huzur, ibá sura ibá nazil óiye de noó, sura ibá Kurane Kerimor ahéri sura, ibá nazil óiye mani ónor hayat céc óiye de. Allahu Akbar hoó. Huzur, ónor hayat céc óiye buli hoó de sura ibáye. Allah re, فبكى النبي صلى الله عليه وسلم بعد نزول هذه السورة 80 يوما. Huzur, duniyar moidde sura ibá nazil ónor fore 80 din baki asíl. Allahu Akbar hoó. Allar Rosulore Allah hoó de, فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Nobi, ahéri halot aiccé ónor. Mane, sahabaye keram ól beggúnore, ehón ónor ummot ónor bútore, ere bout kiya montri óiye, bout kiya wazirul kharejiya, bout kiya wazirud dakhiliya, bout kiya sorastro montri, bout kiya forrastro montri, Ek ekzon ek ekkán fot faiyé, ek ekzon ek ekkán ohuda faiyé. Yiánor harone gourob zaate no faiyé, dilor maidde kibir zaate no faiyé. Allah hone, "Fasabbih, ha? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu." Ek nombor maidde Subhanallah, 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 Subhanallah. Ai Allah, ai napak, one pak, ami napak, one pak, Subhanallah, ai napak, one pak. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Allah, ami duci, one guni. Ek nombor maidde bondaye hoóde, Allah, añí napak, one pak. Fasabbih mani, ó nobi, one Subhanallah hoót táko, Subhanallah. Sura onor for hoite, Aisha Siddiqa hoó, añí Rosule Pakor dunuwan uñth ekku fuare joma óiye de no dekí. Allahu Akbar. Rosule Pakor shafatain ma ijtama'a shafatain Nabi sallallahu alaihi wasallama ma ra'aitu, no dekí de añí Rosule Pakor uñth dunuwa cúdu lorat tákito, lorat tákito. Onor bondaye hoódde one pak, bonda napak. Allah hoódde bonda, feresta bonda onare deikké na? Allah no deké, tóile kiyá añáre keéngorí pak buli hoór? Allah onore no dekíleu, onor alamot, onor ayat dekíyene, onor hádis, onor Kuranottún, Rosulor hadisottún, onor nobi ólor maiddome, onore biccác goríyene, onor pakizogi somporke Allattún zana asé. Yiánolla onor befare, bondaye onor befare certify dedde, one pak, bonda napak. Allah hoóde feresta sakki táko, añár bondare ar napak táikto no diyum, ehón óite añár bondare pak banaiyene añár pak sadoror bútore zaga gorí dilam. مایوس نہ ہو اہل جہاں اپنے خطا سے، مایوس نہ ہو اہل جہاں اپنے خطا سے، یہ تقدیر بدلتی ہے کبھی اپنے دعا سے۔ Ó musolman ól, e hotálla Allah pak, Rosule Pakore order goredde, ek nombor maidde fasabbih, Subhanallah foro, istimrar, tokrar ma'al istimrar, sabbaha yusabbihu tasbihan, babe taf'il, ekkán hásiyot óilde tokrar, ar ekkán hásiyot óilde istimrar. Tokrar íba istimraror fore ówa foribo, barbar, barbar ówa foribo, barbar biyane fozoror maidde hoó, "Wasabbihuhu bukratan wa asila." Biyano Subhanallah foro, azinnao Subhanallah foro, biyano dó azinna miliyene, hom 100 bar iyanore tokrar hoó, 100 barore homse hom istimrar hoó zaibo. Muhaddisine ókkole hadise pakottún bair goijje de, 100 bar Subhanallah biyane forile, azinna 100 bar forile, 24 gonta Subhanallah foijje fan sowab óibo. Tóile ek nomboror maidde fasabbih, ek nomboror maidde Subhanallah foro, ek nomborot, ek nomborot Subhanallah fori, dui nomboror maidde hamd rabbik, Alhamdulillah foro. Subhanallah. Bihamdik mane ki? Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Allah hoóde feto añáre pak buli hoi, ó feresta sakki banailam. Azi óite añár bondare honodin pak manúic zobanor maze bondar hotá hoóiye, bondar pak óito no diyo. Yar dui nombor de Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Allah duci, one guni. Subhanallah. Alhamdulillah mani? Bondaye hoódde añí duci, one guni, guni. Añí duci, one, boro gorí hoó, añí duci, one guni. Allah hoódde bonda, biyane fozorot añáre 100 bar guni buli hoóli, tore tui duci buli hoóli, azinnao 100 bar añáre, añí toré tui ducí hoóli, añáre guni buli hoóli. Bondaye hoóde cúdu iín hoiyí de noó, tuáñre añí, tuñí Allaré añí ek nomboror moiddé Rohman hoói, dui nomboror moiddé one Rohim hoói, one Mumin buli hoói, gun zedin asé beggín onottún asé buli hoói, one Muhaimin buli hoói, one Allaré Mumin buli hoói, onore Salam buli hoói, one Allah Salam, one Allah Jabbar, one Kahhar, one Fattah, one Alim, one Khobir, one Fattah, one Sobur, one Roshid, one Hakom, one Adol, one Lotif, one Khobir, ó Allah, one Ahad, ai Allah, one Wahed, ai Allah, one Majed, Allah, one Wajed, Allah, one Awwal, one Akher, one Allah Zaher, ai Allah, tuñí Allah Baten, tuñí Allah Wahed, tuñí Allah Ahad, tuñí Allah Somod, tuñí Allah Bosir, tuñí Allah Khobir, tuñí Allah Rouf, tuñí Allah Rohim, tuñí Allah Wahed, tuñí Allah Ahad, tuñí Allah Zul Jalali wal Ikram. Ar 99 sifotor malik, 4000 gunor malik, 10,000 gunor malik one Allah. Allah, Allah hoóde cúdu tui añáre gun buli hoóli, tui eén añáre no dekí ne asé buli hoóli, feresta sakkí tak, aijja óite añár bondar mout foijjonto duniyar hono manúcor mukor maidde, sogor maidde añár bondar ducóre deikto no diyum, mukor maidde ainto no diyum. Añí Allah zimmadar ói gelam boi. Subhanallah. Tui añáre alhamdulillah hobi, añí duniyar hono manúcore tor gibot goitto no diyum. Duniyar hono manúcore tor bodnam goitto no diyum. Fasabbih, ek nombor maidde subhanallah hobi, dui nombor maidde alhamdulillah hobi, iyán 100 bar, 100 bar, Allahu Akbar ho. Tin nombor maidde wastaghfirhu. Astagfirullah ho. Ki ho? Ai Allah, añí boro fafi, Allah boro naforman, añáre maf gorí de. Allah, fura bollok tiya beggún bála, añí ek nombor naforman. Ya Allah, añáttu bare naforman hono kiya nai. 10,000 maincóttu bare añí boro naforman, 12 lakottún bare añí boro naforman, Bangladecor 18 kuthi manúcottún bare boro naforman, Allah, 200 kuthi musolmanottún bare añí boro naforman. Allah, añár naformanir harone tui naraz ói giyós goi. Allah, añáre maf gorí de, zotokkón maf no goros, etokkón tor duar no sariyum. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. عشق کی تکمیل حسن، حسن کی تکمیل عشق۔ عشق کی تکمیل حسن، حسن کی تکمیل عشق۔ ایک کمی تیرے بغیر اور ایک کمی میرے بغیر۔ باز آ، باز آ، آٹھ ہستی باز آ۔ باز آ، باز آ، ہر آٹھ ہستی باز آ۔ گر کافر و گبر و بت پرستی باز آ۔ Allahu Akbar. Etolla ba Allar banda, firi aiyo, firi aiyo. Wastaghfirhu. Ó nobi, maf só añár hañse. Subhanallah. Nobi aláihis salamottú hono guná asé na? Boro gorí keno hoilam? Nai de eilla uggwá manúcore, manúc noó, manúc ólo soddar, nobi noó, nobi ólo soddar, auliya noó, auliya keram ól beggúnor soddar, rosul noó, rosul ólo soddar. Bettún hono kobira guná asé na? Sogira guná asé na? Boro guná asé na? Sóñço guná asé na? Guná goríbar juggota asé né? Nai. Yíanor dó solob gorí felaiyé. Subhanallah. Guná goríbar ekkán juggota asíl de, yíano hári loi felaiyé Allaye. Allahu Akbar hoó. Tarforó nobire hoó de, La ilaha, boro gorí hoó. La ilaha. Ar uggwá betari lagiyé né? Há? No, no, no. La ilaha. Aró boro gorí hoó. Aijja ekká mahfil diyó, onora edún foicá hóros gorí ekká fen no sole, fen no goríba né, en goromot. La ilaha. Nobi aláihis salamottu honó guná asé né? Arek ayatot direct hoódde, "واستغفر لذنبك." Nobi, onor guná maf só. "وللمؤمنين." Mumin ólor guná maf só. Onora no zaito hoibar nai? Accá, accá. No loijjón? Direct hoódde honó guná maf só. Subhanallah. "واستغفره إنه كان توابا." Guná maf só, añí Allah ke sobce boro toubare kobul goijjá, bondar mikká ruju óiya, bondare afon goróyar bútore añáttu bare afon gorí faribó de endilla zat nai. Keéngorí dhak maijjé fán lager, "يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا." Kintu ta'diman lil umma, uçire mariyene boure cíkai diye de. Uçire mari? Boure cíkai diye. Ki hoille mare de? Zedin bou ainne, edin. Lonikke kela sakka loi, uçire firiya gori diye gori. Bou hoó de aijja céc. Ar tuáñr yó bangla, noó, noó. Kintu sók muk lal gori zai gori. Maijjé de ni, ibá asóle cíkai diyé de, ere, eite, diyor uore mata no zaibo, tarto bái uore mata no zaibo, moto bái, futo bái, halto bái, jaito bái, sasto bái, arailla bái, harailla bái, iskul bái, kolej bái, varsity bái, WhatsApp or join óiye de bái, Facebook or loi forisoy óiye de bái, Aimul loi forisoy óiye de bái, loi mati no faribi, haram. Ar góror maze berai soli no faribi. Iyan buzai diye de, tuáñr góror maze nomaz foredde, tor ma bafe nomaz foredde tui no dekíleyo, ere aiyene nomaz fora fore, ere aiyene beggúnor loi berai gori mati no fare, beggúnor mondir aiyene tiya zai no fare, iyan buzai diye de, uçire mariyene boure cíkai diye de. Allah hoiye de onore guná maf saite hoiye de noó, ummotore cíkai diye de. Ummotor cíkka bole Allah Rosul hoiye de onore guná maf só. Huzur hoó de añí فإني أتوب إليه في اليوم أكثر 70 مرة. Fottek din 70 bar uore Allar touba gorí. Subhanallah. Bar uore? Arek riwayetor maze في اليوم 100 مرة. 100 bar uore Allar touba gorí. Huzur, tuáñr guná asé na? Guná nai de, 100 bar maf sá goille, guná asé de, hoó házar bar maf sá gorillo. Allahu Akbar. Házar bar, lokko bar maf sá gorillo. Allah, ar naformanir harone Folostinor musolman bazi no farer de, cúdu ar naformanir harone. Ar naformanir harone Arkanor musolman bazi no fare. Ar naformanir harone Kacmiror musolman bazi no fare. Ar naformanir harone Indiyar musolman bazi no fare. Allah, tui añáre maf gorí de, añáre maf gorí de, añáre maf gorí de, añáre maf gorí de. Ore, Allah, añáre maf gorí de, Allah, añáre maf gorí de. Ore, ó musolman, Allah, tor maf saibólla corom laibo na, corom? Allah, añáre maf gorí de, Allah, añáre maf gorí de. E musolman, Allah pagambor, Allah pake dui nombor maze Allah hoó de, nobi, añáre maf saite hoiye de mani, añáre pap somosto ummot óilde onor fua. Añár abbazanor nam, imani abbazanor nam óilde Muhammadur Rosulullah. Ki nam? Gura fua imar kela de, mor kela de, maramari diyé matá fari dai. Siyarmen sábor fua loi, mazi sábor fua loi matá fari fari diyé. Ehón aiyóre ekzon arekzonottún maf sar bái, maf gorí de gura fua zat. Uba hoór, tuñí kiyó maf sar de? Iyá gura fua no goríbo ki? Gura fua zat maf gorí de. Uba hoór, maf gorí de. Tóile gura fua matá fari fari diyé, bafe bafe aiyóre maf sar no sar? Boro gorí hoó. Ó nobi, one óilen de tamam duniyar ummot ókkolor abbazan, ruhani abba, cúdu ummotor baf noó, somosto oli ókkolor baf, somosto nobi ókkolor baf, Adamor ottú, Hozrote Ibrahimor ottú, imani zogotor abba óilen de one Muhammadur Rosulullah. Huzur boyan formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا لكم بمنزلة الوالد لولده أعلمكم دينكم. Ó banda, añí tuáñrallá bafor monzolat. Allah ye boyan formar, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Nobi sallallahu alaihi wasallam muumenollá nizor bafottún bare, nizor maattún bare aró kuthi gun beci hasor. Beci akorob, beci hase, beci hase, beci hase. Tóile kolizattún bare, maattún bare, bafottún bare beci hase. Nobillá maa bafor age jan di fela foribo. Allahu Akbar. Kiyá nobi óilde imani abba, ki abba? Imani abba. Ar وأزواجه أمهاتهم. Nobi sallallahu alaihi wasallamor bibi óilde añárar imandar ókkolor beggúnor amma. Añárar baf óilde sair dhoilla, baf hoó dhoilla? Sair dhoilla. Uggwá bongsogoto baf, ar uggwá óilde zatigoto baf, ar uggwá óilde jonmogoto baf, ar uggwá óilde imani baf. Subhanallah. Hoó dhoilla baf? Sair dhoilla. Bongsogoto bafor nam óilde, hándani bafor nam óilde Adom. Subhanallah. Ki nam? Abul Bocor Sayyiduna Adom alaihis salam. Ar uggwá óilde zatigoto baf, ibá óilde zatigoto, añára musolman beggún, 200 koti beggún musolman zati. Kini kini zati? Adom. Adom bole. Ibrahim aláihis salam hoó, ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين. Añáráre musolman nam raikké de hone? Ibrahim aláihis salame añára beggúnor nam raikké de musolman. Etolla Ibrahim aláihis salame hoó de, قال رب إني أسلمت لربي. Allah pake hoó de, قال، إذ قال له إبراهيم، إذ قال له أسلم. Ibrahim aláihis salam Allah pake hoó de musolman ói giyói. Ibrahim aláihis salam hoó de, قال أسلمت لرب العالمين. Añí Robbul Alaminor lagori manoinna óilam, musolman ói giyóm goi. Tóile añáráre musolman nam raikké de ki nam? Adom aláihis salam óilde hándani baf, Adom aláihis salam óilde hándani baf. Ibrahim aláihis salam óilde zatigoto baf. Ibrahim aláihis salam ki baf? Zatigoto baf. Ar zatir nam raikké de musolman zati. Ar musolman zatir nam raikké de Ibrahim aláihis salame. Ar uggwá beggúnottún zonom diyé de baf asé né nai? Asé. Hoó dhoilla óiye? Tin dhoilla. Ar uggwá óilde Adom óite loiyóre kiyamotor din fozor foijjonto zedún muminin, muslimin, ulama, sulaha, abidin, zahidin, solofe salehin, aimmaye mujtahidin, ulamaye mutaqaddimin, ulamaye mutaakhirin, tabein, tabe tabein, sahaba, somosto nobi ól, somosto auliya ól, Nobi ókkol uore rosul ókkol, un beggún Adom óite Isa foijjonto, zedún nobi accíl, zedún nobi aibó, zedún nobi accíl, hono nobi aiyér nái. Ar sámne zedún musolman aibó, zedún maiyafua musolman accíl asé aibó, un beggúnor imani abba, un beggúnor ruhani abbar nam óilde Muhammadur Rasulullah. Beggúnor imani bafor nam? Sairgwá bafor nam monot táibo to, inshallah? Sairgwá bafor bútore sobse boro ala bala bafor nam ki? Ere boro no, oya boro gori hoó ki nam? Muhammadur Rasulullah, sobse boro ala bala baf. Allah hoó de nobi, onor fua kempor bútore 2 lake zuwa kélar, nauzubillah. Lak lak onor fua beggún sinema gori giyé goi, beggún sinema gori giyé goi, zuwa gori giyé goi, mod gori giyé goi. In beggúnor guná maf saá foribo de onottún. واستغفر من, onor ummot ókkolor, onor fua ókkolor guná maf saá. Hoón juab faila? Boro gori zano hoiya. 3 nombor moidde onor guná maf saiba de noó, اطلب درجتك عند الله. One zette guná maf saiba, tohón onottú to guná nai, maf kene goijjum? Zotobar maf saiba, fottek bar moidde onor doroja bari zaibo, ekkán dorojar mazkane aró zolde zomin óite asman foijjonto. Subhanallah. Fottek bar moidde onor doroja eddur barat tákibo. Ebar ei din jonnot loiyene, ei din jonnotor moidde doroja loiyene, one boi tákile ummotore dite onottú ar ki hoitto? واستغفره، واستغفره، إنه كان توابا. Arekkán óilde, حسنات الأبرار سيئات المقربين. Ei ite modocci uggwá asé de, petrol pump, ite mobail uggwá eto loiye faraman, fara mobail loi, 1xBet kelai, 4.5 lak tiya mari di. Manúic to hozor ói zai. Fua duro Malaysia asé, besara. Sairgwá boin biya diye, tinnwá boin biya diye, motor boin biya maze tiya otto di diye, ite Ramzan maze tiya fai diye 2 lak. Babe babe tiya mobail to goris. Kiya? Tui ar Ramzan duk gori kiya no goros? Hodún diye diye? Tarfore ki hoó? Tui fua no, kiccú no. Hé, sairgwá boin biya dilam, tinnwá boin biya gorailam, motor boin, fotor boin, halto boin, beggún biya dibar somot hoto hoto tiya dilam. Tarfore bafe hoó de tiya loi mobail no goris. Ite modocci ki 4.5 lak tiya zon zuwa kela gorai diye, unottú diye na, bafor asé tiya, tiya zoma tákile tarfore hoó de fut. Ki ei tarfore to bafor acá. Fua beggún duniyadari ek dare, ite ar dare. Eto loi dare ki hoó? Amar to? Tui ar mobail no goris. Tui fua no, kiccú no. Tui asóle to ehón tor kiccú na. Tarfore ki hoó? Mobail no goris. Uttara madrasat fua zibar acá goijje. Ite bái de 600 moidde 590. 600 nombor moidde 590 bái. Tui to hoó de ami no goris. Ei dolo mani ki tara goris no dis. Kiyá re? Ite Momtaz ar óiye. Nombor fañs beggún to bála óiye. Ite dui nombor óiye na, batin tarfore acá zeddur eddur no fa. Hotá hotá. Huzure acá zeddur óiye, eddur no fa. Eto lage hotá hotá mani ki no goris. Dhoro na? Mani ki no goris. Kiyá ite acá zeddur tui guná buk fas gori ni. Sonar mel fari. Ar madrasar guná kemor section madrasar nombor gori ni. Tui fonna gori goijjos ki re? Gada, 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 gada. Huzure asor nomazor fore uggwá bibir nam óilde Mariya Kiptiya, ki nam? Mariya Kiptiya. Mariya Kibtiya gór maze zaiyóne Rosule Pake modu hái, ki hái? Modu hái. Modu háite ere asor fore de Magrib foijjonto somoi de. Ibar góror maze uggwá bacca óiye, ibar nam óilde Ibrahim. Ki nam? Ibrahim. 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 Ita amma Aisha Siddiqa to hoór, "Ei, ei, ei, nam bol." Amma Aisha Siddiqa to amma Hafsa, uggwá Umar Faruk maiya Hafsa, ar uggwá Siddiqa binte Siddiq, Afifaye Kainat, Humayratul Islam, amma Aisha Siddiqa, subhanallah. Duniyar mocuwara goijjé, "Ó Hafsa, asor fore ki cúru goijjé, ki óiye Rosule Pake?" Subhanallah. Subhanallah. Ótine ric, ótine, ótine loi ric goríbo de, Rosule Pake boyan formaiyé, duniyar ricor maze Allar rohmot asé. Subhanallah. Zor kamo. Duniyar ricor maze har rohmot asé? Abdul করে সারা দিতে হবে। Duniyar ricor maze har rohmot asé? Boro করে হ্যাঁ। তাহলে কি এই আমার আল্লাহ বড় তো ভালো লাগে নাকি জামাই ভাই? জামাই ভাই? জামাই ভাই, জামাই ভাই, রিক করে দিয়ে আমার রহমত না গজব? বড় করে হইয়া। রহমত না গজব? রহমত। আম্মা আয়েশা সিদ্দিকা ওই ফতোয়া সওয়াত দুইজনে মিলি, ফতোয়া সওয়াত দুইজনে মিলি মশওয়ারা দিতে যে একজন আরেকজন লই, একজন আরেকজন লই, এদিকে সাহাবায়ে কেরাম মিলি, এরা হর, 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 বাকি রইতো কিয়া? কমপক্ষে 3 দিন মুশকিল আমরা তো বেশি হল রইতো। রাস্তা দিয়ে ভাই আর এদিকে কেউ, রাস্তা দিয়ে ভাই আর এদিকে কেউ, সাহাবায়ে কেরাম 3 দিনের ভিতরে তোয়া হইলে, খুশবু তো হইলে তোয়া যাইতো। আল্লাহ, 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 আল্লাহ। হুজুর পসিনা বাবা আর দূরত্ব সাহাবি হবে, গরমের মধ্যে দৌড়িয়ে আইয়ে, হুজুর হরগা লইয়ে গার মধ্যে মাটি দিলে 3 দিন পর খুশবু যাইতো। ইতারা দুইজনে মশওয়ারা করছে যে তুই হলে তো গালত তো মজা ফিরো বাসুরে। আর আরে গাইলে আমি কইম তো গালত তো মজা ফিরো বাসুরে। আয়েশা সিদ্দিকা আইসে, উসামা বলে, "أأكلت المغافير يا رسول الله؟" আর তো, "إني أجد ريح المغافير منك." হুজুর, আমার মুখদি মাগাফির বাসকা পায়, মাগাফির হাইয়ন নাকি? আসলে তারা দুনিয়া কি করছে হইছে? হ্যাঁ, বুঝি পারছো না? দুনিয়া কি করছে যে? মশওয়ারা। তোঁয়ারে গাইলে, তোঁয়ারে গাইলে, তোঁয়ার হইলে তো মাগাফির বাসুরে, আরে গাইলে, আরে তো মাগাফির বাসুরে। আম্মা জান হাফসারে যেদিন গিয়ে দিন, ওটা আমি কি হাইলাম, মাগাফির হাইলাম, নাকি বাসকা হবে? আল্লাহু আকবার। রসুল হবে, আর তো জীবনত কোনো কি হতা না হয়, আমি মাগাফির ন ওদের কিছু জীবনত। আর কোনোদিন মাগাফির হাইলাম দূরের কথা, মাগাফির কোনোদিন কল্পনা হয়নি। এক প্রকার জিনিস, জিন হাই একটা দুর্গন্ধ হয়, কিন্তু হারাম হালাল। আমার নাম কি? হালাল। হালাল। আচ্ছা, মাগাফির হাই না, হাই কিচ্ছু না হাই। তোমার কাছে হইও, আর হাই যে মধু, তাহলে আজকে যে মধু হারাম। কি হারাম? মধু হারাম। আল্লাহ হইলে অনেকে আল্লাহ জেনে গুসা করি, আল্লাহ ডাক মারি দিয়ে, "يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك." ও নবী, বউরে রাজি গরিবার বুলি আল্লাহ হালাল গইজ্জে de জিনিস আসর পরে যাইয়েনে, অনে মধু হাইলে, অনে শান্তি ফন, অনে জমিনর মধ্যে শান্তি পাইলে, আরশে আজিমর মধ্যে আমি আল্লাহ খুশি অই যাই গই। অনে শান্তি অইলে আমি শান্তি অই, আর আল্লাহ হালাল গইজ্জে de জিনিস বউয়াইনরে রাজি গরিবার লাই অনে হারাম কা গরি দিলাম, ইন হন ইল্লা হারাম নয়। ফুয়াইন্দে বাপর হতা ন মানের বার, এতল্লা ইয়ার পরে হতে তুরা হারামি আজি অইতে আল্লাহ শুয়োরর গোস্ত। কি অইতে? আসলে ইতারা এমন দমাইবার লাই অইতে নাকি শুয়োরর গোস্ত অইতে? দমাইবার লাই অইতে বা। হুজুর ইতারা দমাইবার লাই অইতে। আল্লাহ অইতে আঁই হালাল গইজ্জি de জিনিস অনে হারাম কা গরি দিলাম। ইয়ান গুনাহ ন অয়, তারপরে ইয়ানরে আঁই 2 লাখ টিয়া দঅনর পরেও Fuar loi nomadis hoi bon gorí diyé de, onottú zai ekku acá no gorí, one ekka illa hoilam, yíanolla hoilam de, wastaghfiruhu. Wastaghfiruhu. Ha? Innahu kana tawwaba. Ó nobi, one guná maf son, one guná maf son, yián guná no, kintu onore, one añár zeddúr asé, one to nobi ókkolor sordar, one keénna goillám, bibi ókkolore razi goríbolla, ítarare eto boro ham keénna goillám, yián añí asóle honó guná goijjí de no, tarforeo guná óiye de no, kintu añí to onor maa báinor mazé yián guná goillám, etolla hoilam de, wastaghfiruhu. Subhanallah. Zuhuror namaz sair rakát, huzur hoó de, ere dui rakát. Hoi rakát foijjé? Boro gorí kiyá hoilam? Dui rakát foijjé. Dui rakát forar fore huzur zaiyóre kunar maze boiye, zeddúr cúndor gorí boiccé. Sáhabaye keram ekzon arekzonor loi hotá hoór. Ore ki óiye? Dui rakát kiyá forailo? Hono Jibril aiccé na? Naki hono huzur búle forailo? Hono kiyar sáhos nai. Zaiyóre hoór lai. Uggwá sáhabir nam óilde Zulyadain. Ki nam? Zulyadain. Sáhos beci bála. Sáhos boro. Íba zaiyóre hoór, huzur, aqusiratis salatu am nasita ya Rasulallah? Huzur, namaz ki dui rakát gorí diya giyé de né? Jibril aiyóre zuhuror namaz dui rakát gorí diyé de né? Naki one búle dui rakát foraiyón de? Huzure hoór, kullu zalika lam yakun, sallaytu zuhra arba'a raka'atin. Tuáñra hoódde yián no, Jibril aiyé, añí dui rakát búle no forai, ódode sair rakát foraiyí to. Subhanallah. Asóle hoi rakát foraiyé de? Asóle hoi rakát foraiyé de? Dui rakát. Ite hoór huzur no, asóle namaz óiye de dui rakát. Hotá hoó ki? Hotá hoó. Tóile sólo, ar dui rakát fori loi, ar dui rakát aiyóre huzuror dorbarot fori loi giyé. Ar namaz Islamor awwal zomana, ze zomanar maze namazor mazkane bát hái faitto, namazor mazkane hotá hoi faitto, namazor mazkane ar kissúkkon aram gorí faitto. Ekta ayat nazil óiye, وقوموا لله قانتين. Edin namazor mazkane matá gula haram, namazor mazkane hotábatta haram. Huzur dui rakát forai diyé, age dui rakát, yá dui rakát. Huzur hoór dui rakát one forai diyón. Ítara hoilar fore one fusár gán goillám. Dui rakát óiye de niki? En no óiye ne? No. Jibril aiccé de no, añí búle dui rakát foraiyí de no. Sair rakát kiyá foraiyí buli hoilam, asóle guná no ói. Kintu one eto boro nobi óiyene, ei mauka espot dóroito, yián añí goillám de guná, eto boro wastaghfiruhu. Wastaghfiruhu, ha? Wastaghfiruhu. Innahu kana tawwaba. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا. Ó duniyar banat baniya, ó bebsayi ól, ó manúc ól, ó maiyafua ól, ó morotfua ól, beggún mili añí Allar dorbaror maze istigfar goró, guná maf só, guná maf saile ek nombor maze, إنه كان غفارا. Añí tuáñr zindegir somosto guná maf gorí dilam. Somosto guná ek nombor ki gorí dibo? Ki gorí dibo? Maf gorí dibo. Dui nombor maze duniyat diyum de, يرسل السماء عليكم مدرارا. Rizikor bebosta gorí diyum, asmanottún ziyót ziyót maze zot diya fore, zot diyene rizikor bebosta gorí diyum. Ami in diyene tuáñre rizikor bebosta gorí diyum. Subhanallah. Ek nombor or maze rizik diyum, dui nombor or maze ويمددكم بأموال. Dui nombor or maze malor malik banai diyum. Subhanallah. Maldar banai diyum, malwala banai diyum. Tin nombor or maze وبنين. Tuáñre fuasar baf banai diyum. Boro gorí hoó, subhanallah. Fuasar ki banai diyum? Baf banai diyum. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Iín to duniyat diyum, ahérator maze, ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ويجعل لكم أنهارا. Jonnotor maze tuáñlla boro boro naháror bebosta gorí diyum, jonnot tuáñlla toiri gorí diyum. Toi istigfar, Allar hañse guná maf sá gorí no foribo? Guná maf sá gorí no foribo? Boro gorí hoó. Guná maf saile hon razi óibo? Allah razi óile ek nombor or maze nusrot goribo, dui nombor or maze Allah pake, dui nombor or maze نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Allar fokkottún zate fotá aigiyói, Allar fokkottún zate nusrot aigiyói, Allah boyan formatte, onára dekíra, one dekíra, sára duniyar lokkó lokkó házar házar manúic kolma foriyéne, kolmar agun fore aigiyói. Ó Allah, ebar Allar hañse guná maf sá goribo, Allah añáre maf gorí do. Añár mare maf gorí do, Allah, añár bafore maf gorí do, Allah, kano cúne na manúicore maf gorí do, Allah, toufik dan goro, amin. Ó Arkanor musolman, ó Arkanor nojuwan, tóile añára sobok diyam de, iyan hoto ekshó bar subhanallah hoiba. Hoto bar subhanallah? Fariyum né inshallah? 100 bar alhamdulillah hoiyum, hoto bar? Alhamdulillah hoto bar? Iyar fore astagfirullah hoto bar? Iyar fore Allar Rosul boyan formatte, la ilaha illallah 100 bar. Hoto bar? La ilaha illallah hoto bar? Iya hobo iye. Ere tinno niki? Iya hobo iye. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Iyar fore Allahu akbar. Iyar fore Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Hoto bar? Boro gorí hoó, hoto bar? Iyar fore sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Hoto bar? Hoto bar iye? Iyar fore astagfirullah, astagfirullah wa atubu ilaih. 100 bar. Hoto bar iye? Hoto bar, hoto bar? Hoto bar, hoto bar? Iyane hoto bar? Azinna hoto bar? Hoto bar iye? 1200 bar. Iyane hoto bar goríba? Azinna hoto bar goríba? Ó musolman ókkol, añí Modina Corif ot táki de, Hozrot Maulana Mingizir Kissa huzur, uttó beci házar Allar woli, Modina Corif or maze bettú boro, Horraj or maze boro duan asé, kintu ibá duan, tosbih dekí, tosbih, ibá tosbih ibá diye ne, 1 minit o ziram nai. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ibá to ar musolman Allah, amare zikir ibá hone diye de? Ibá hone ar kissa huzur diye de? Ar musolman Allah, amare kissa huzur hone. Ibá iyane tak mari na hone. Jannatul Baqir maze Rosule Pakor fuare gúm zade. E musolman, Allah re, huzur, onor Tuáñra kena sinda keramotor hotá hoi, ar hoóde hoó sai. Huzur ette mara zar, ette material fisá no asíl, hoto beci de fari giyé goi, fisá no asíl, kintu Hozorot eto boro Allar woli, Ingrizi fissá huzuror, zittare 1 minit ollai, 1 sekend ollai, Allah, Allah, Allah. En bábe zikir jari ói giyé de, 24 góntai 24 lokko Allah bari. En bábe ibattú hono kiya kosam gore, tuáñr bari hono nam ki hoto aicce de, ibare hono kiya zibba bondo gore no fare, zedún boro boro mobile ókkol aiyé, pulic ókkol aiyé, ibattú buzá loi, eka bada aiyé loi, iba zibbattú Allah, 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 bari de, hono kiya át dóri zibba bondo goille, ibar át háñbiye de bari gori dóra fore, ibar zibbare hono kiya bondo gori no fare. Ó musolman ókkol, en bábe Allah jari ói giyé goi, ar ita to holo, ita fani dera to, mori zara rasta iba zara oi dekí de, hono fani dera. Honodin dud há boille, fani há boille, aste gori ekzon nize nize gori zibba dóri ta hoito, ekzone sami gori na tagire dud dóra dito. Ar huzur to 50 bosór to huzur zane, beci ratta namaz roza obosta fa zaito. Ó musolman, beggín sári de ya, beggín sári di, buzurg ókkol zikir añára no gorí, Allah no rakír, ar Kuran añára no mani, hadis no mani, cúdu Allar naformanir maze así. E hotá loi ó bafol, ó Allah, ar Bangladecor Hafiz Rahmatullah alaihi, zette moridor agodi, kissú hára dito saile, zittare samit diyene, fui dala goitto, fui diyene tarfor kissú gora diya goitto. Allah, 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 Allah. Eto boro boro Allar woli ókkol, beggúne cúdu Allar zikir goitte de, añára deri 1000 bar gail di fari, ói añárar maze, añárar bútore gail, alhamdulillah. Bóle mano, ene bóle añárar sodani deri gail di fari, sodani deri gail di fari. Bóle sodan hot di fari, kafer musolman. Kafer musolman. Alhamdulillah. Musolman sodani deri. Subhanallah hotobar, alhamdulillah hotobar, la ilaha illallah hotobar, hé? 100 bar. Allahu akbar hotobar, sallallahu alaihi wasallam hotobar, astaghfirullah wa atubu ilaih hotobar, 600 bar biyane goríba. Mogoribor age fore 800 bar goríba. 24 góntar bútore duniyar manúic beggúnore kotol gorí faribo de, tuáñr tar maze guli no bosibo, kotol tar no bosibo. Allah, ehón Allah, Allar muhabbot gorí Allah, bebosta óilde, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Huzure moribar age, entekalor age, sóde zai no ure, ruku zai no ure, ar ki zai no, sóde no zai. Amma Aisha Siddiqa hoóde, huzuror ahéri halot ki lager, añí han lagai di fúni táki, ki hoóde fúni táki, dekí ruku zaile ki hoó, سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Fariyum inshallah. Allah razi gora foribo, foribo. Allah razi óile tóile Allah añáráre beci dibo de. Incállah, Allah añáre bec dibo, incállah. Kintu beggúnottú mili ene añáre razi gora foribo. Allare nize zodi nize nomaz fori, fuare mobailor maze zuwa kélabi, óibo né? Nize nomaz fori, maiyafuare, itarar fuare sóli lamai di, óibo né? Óttat nomazor fuare fuare, Allaye mana goijje de jinis beggúnore manare mana foribo, goitto hoile jinisore gora foribo, manare mani, goitto hoile jinisore gorile Allah razi óibo. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Allah razi óile Allah duniyar maze ekkán onore tension mukto hayat dibo, boro gori hoó subhanallah. 2500 muc diye no, 2500 muc diye ne. Uggwá fanor dile kina saile de, ei ekkán somoi asé ne no asé? 2500 muc diyum, uggwá fanor dile de, ya fanor fante de, fotór maze há gore, mucun to ana no zar, Allahu Akbar. Zodi 2500 muc diye ne, uggwá fanor dile kina no zabe, kini no farile uggwá somoi diye de no ne. Ó musolman ol, nizor mare, nizor beggúnore sairó buli uk diye de, zolai diye de no ne. Ei uggwá somoi diye de no ne. Hé musolman ol, Allah re, aij Sayyide Mokka Corifor maze, garo hoite onor name, aij Samsuri mosjidor imam banai dilam de, onore hotta ki hobo, ire hobo, onor kahini zano de, huzur, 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 ar gorom maze ar fua, ar ma, ar to baddar fua 11 zon, huzur, ar boinor fua fañs zon, ar gorom maze 36 zonore, ekku fuare ar monzurore oinor talot mari mari ene, tura tura gori ene sari diye de. Huzur, añí ene duniyar maze dekile, Bormani ke sob golle hotá, sitta to gori bori giye. Huzur, cúna to na beci óilo, onore Mokka Corif añí dede, huzur, ya to sara bore ba. E musolman, Allah re, kengori Folostinor musolmanore mare de, eke yad no goriba na, دادخواهی داشتم داغ‌های سینه را، گاهی گاهی باز خوانی قصهٔ بابی را. Aijja to 8 bosór agor hotá, eke yad no goriba na, eke yad no goriba na. Decót táite jomaate nomaz fori no fari, e jomaat forote enor maze geri bondo gori no fari. Nauzubillah. Ar tuáñra fura gorile hono ki asé na? Decót táite juma fori no fari, ere geri sangilla gori jumar maze geri, jumalla gori geri bondo gori no fari. Nauzubillah. Ó fura goilla dol, ó juwan ol, kemon maze suma diye re hor, ó ba ma ol, nizore nize hefazot goro, nizore Allar hotá moto salo. Beci deri no óibo, duniyar hayat iyan kela bata fani. Ar duniyar maze bonda dibo din beggín ofurani, in beggín kuar fani, Allah dibo din beggín ofurani. Allah diye ofurani, bonda diye kuar fani, bonda dile no fulai, Allah dile no fulai. Subhanallah. Bonda dile boro gori hoó, no fulai, Allah dile no fulai. Allahu Akbar, hoó na? Allah dile no fulai, bonda dile no fulai. Bondattú saile naraz, Allattú no saile naraz. Etolla Allare razi goro goi. Allah Arkanor musolmanore uore tulte, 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 tulte duniyar etebare Allaye Barack Obama, e Cambridge, Oxford biccobidyaloi, universityr boro dóronor lecturer banai diye, professor banai diye, Barack Obamar ustad banai diye, Amerikar presidentor ustad banai diye, Arkanor musolmanor fuare, Arkanor musolmanor maiyafuaye foron diye de fuare, Allaye Mosjide Nobobir imam banai diye. Baitullah Shorif, Hanaye Kabar imam banai diye. Subhanallah, boro gori hoó. Dubai, Sharjah, Sharjah boro university ziyan asé, iyanor boro uggwá muhaddis boro bái, boro uggwá professor boro bái, ibar bari óilde Mondu Siddar Fara. Subhanallah. Saudi Arabor maze 500 boro bái, Modina University, Riyadh University, Al Qasim University, Ummul Qura, Jamia Ummul Qura, agar uwá beggún 500 uore asé, boro boro professor óilde beggún Arkanor maiyafuare foron diye de fua. Ó musolmanor bongso goijjó, e hotá Allah pake aró dóre, Gazzar musolman ókkole hijrot goríyore nizor zaga sári zaga goijjé. Arkanor musolman ókkole nizor zaga sári zaga goijjé. Kintu ere ó Allare zodi razi gorí no fari, duniyar maze bout dóilla manúc lok fai, kintu Arkanor musolman ókkole illa Allare dei fare de, ó musolman ókkol, hokkar gun asé, ek nombor maze Arkanor musolman ókkol, ar ek nombor maze cirik no gore, subhanallah. Subhanallah. Dui nombor maze Arkanor musolman, Allar meherbani, Arkanor musolman ókkole dui nombor maze Allah bedat no gore, ar imam mane, beggún bála laga de, beggún Hanafi mazhabor manúc. Beggún ar Deobandi akidar manúc. Tin nombor maze Allar Kuran fore, subhanallah. Sair nombor maze Arkanor musolman ókkol Allare dibolla hoile hono beggún fusar no loi, zasai basai no gore, engori mela mari di felai, zedin diya gore edin di felai, bái gori no de, lai gori de. Subhanallah. Allare dibar somot lai gori de. Allare, Allah, Allah, Allah.